assistants, fish farmers, entrepreneurs, youths, and not forgetting our media people. A very good morning to you. Also to say a very good afternoon to you. It is a very great honor and privilege to address this gathering, particularly this theme, sustainable fish farming management. Pardon me, like, to those who are not from the Makha community, I will be speaking our own dialect also. So, to ada yu tai sangro, anu mas wan tina, technical session ju to si tai sanga. To sangro shi no, sangro ju jo, no, fish farming jo, alam, no, alam important wa ya. And then one of the fastest ever growing agriculture sectors, no, welcome shi. Ose, no so le, ngo jo, zui mum, pishu dai me, employment opportunities, livelihood, income generate activities, opportunities, jo fish farming jo one of the fastest sector. Ose, ngo demand ji, lin ro ji na. To, increasing demand of fish, ngo ji liu ji na, ngo, ena na, me cho shi bo, very important. Ngo sustainable etho do na. Sustainable fish farming etho do na. Also in a scientific manner na, practice etho do na. Ji elam, ethe li jo. Also sustainability jo ndo za la. Sustainable, sustainability. Etu dana di dibo na. But then, man ini bhabi simple ase bhabi na, but unless and until we know the thorough knowledge of ki tu ki ase, usually kuntu species tu kinia thake, kinia palibo lage, usually tu kun kun species khan tu mila mili mane palibo lage, etu khan thik jania nai koile tu, it will be, kina kobo, man time waste kora nisina hoi jabo na. Waste of our time, human resource as well as financial resource. Sob man etu technical knowledge aro thik thak knowledge thaka nai koile tu, etu man karne loss hi hobo. Etu karne composite fish culture tu ki ase koile tu, ekta pond te, ekta pukhri te mas species alag alag thake, tu alag alag khan tu tahan living space, in simple terms, tahan la living space kini ase, aro ki ki species tu mili kini palishe koile tu, utu pukhri te, utu fishery te, tahan, kina kobo, space karne najuti kene freely tahan palibo pare aro etu karne, sorry, in return, they will help in the growth. Eni ase. So composite fish culture is the process of rearing different species of fish in the same area or a fish pond, na? Simple terms likhi ni ase. Bishi ase species khan toh hoile bi, in short, what we have to understand is, ekta fishery pond te, for example, eni pond ekta ase. To tate pond te surface column, bottom, enia bhag kuri kena ase tinta column te na. To surface, by the name itself, upor, the top layer, the top part of the pond na. Column matlab eni majo te, bottom tu number of pond ase na, the lower, the deeper end of the fishery, nohoile tu pukhri tu eni ase. Tu area tinta bhag kuri thaka laga te mas kuntu kuntu tu kinia kinia birai aro kuntu mas tu kuntu wala area te thake, etu jani bole lage, so that tahan etu, koa nisna living space te tahan, kina kobo, encroach nokuri kene tahan freely palibo pare na. To koa nisna surface or upper zone, middle zone or bottom zone or bottom zone eni ase na. To tate what we have to understand is bottom zone, sorry, upper zone or surface zone te usually katla aro silver carp, they prefer that area. Tate tahan tate thake. Middle or column zone te either rohu nohoile bi toh grass carp khan na enia thake. Aro bottom zone niche wala, etu pukhuri la niche, sobse niche te thake species khan tu mrigal aro common carp. What we have to understand is, upper zone, matlab surface area. Surface area te katla, what itu khan thik thak itu species khan toh jani kene itu mila mili palishe koile toh indirectly tahan itu tinta species toh they help each other in their growth. Aro moikhan optimum, kina hobo, tahan la growth kuribo pare. Feeding te bi aro tahan, kina hobo, tahan la living space area te bi itu sob toh indirectly one way or the other it is interconnected and they help each other. Enika ase. To itu khan toh jani kene moikhan palishe koile advantage toh ki ki ase koile toh, it helps to get a variety of fish here. Mane ekta pukuri te ekta khali mas jat ekta khali toh palia nohoi kene, moikhan etu jani kene kuntu ki ki di birai etu jani kene palishe koile toh ekta fish ekta pukuri te tinta charta variety toh without any hindrance to their growth, without any hindrance to their habitation or tahan la feeding habits te bi eku encroachment, eku hindrance nokuri kene tinta charta, kina hobo, species, tinta charta species toh eki logot moikhan bhal para palibo pare na, etu ase ekta advantage toh. Number 2 te fish food in the pond get evenly used up due to different varieties of fish having different food habits present in the pond. One is na, tahan la feeding habits alag alag ase toh. To tahan feeding habits toh alag alag thaka para ekjon ekjon la feeding area te nohoile feeding habits te ekjon ekjon para tahan ke nojuji kene tahan thik thak palibo pare na. So that is also one of the advantages of composite fish culture. Thirdly, one is na, area aru kina kobo, area nohoi kene moikhan etu kuntu ki tu ki khai, ki nakhai, kuntu kun wala jaga te thake, to moikhan jani kene thake. To that way, we can minimize our expenditure in their feeding habits also. Eni ase na? Etu jani kene thakishe koile toh advantage bishi ase. Etu karne composite fish culture, it seems very simple. Koa time te etia bi, eni, etia moi apni khan ke koa time te bi, etu toh bishi simple ase. It's not very, it's very common knowledge, eni bi jani, eni bi bhabi thakibo pare. But then again, moikhan etu najani kene, etu disregard kuri kene, eni enia palishe koile toh, ami khan palia toh loss hobo. Etu karne, this might sound very simple, but this is very effective, aro it's very advantageous moikhan karne na, eni ase. To koa nisina, acha. Tinta area bhag kuri koise moi apni khan ke na, upper surface, column zone, sorry, upper surface nai, upper zone, column zone aru bottom zone. Tu tinta te koa nisina, katla, silver carp, nohoile rohu, grass carp, nohoile bottom te mrigal, common carp ena thake na. Tu eni ase. Kile advantage ase koile toh, eni example ekta kobo moi. Common carp etu bottom feeder ase na, common carp tu bottom feeder ase. So bottom feeder tu tai niche te thake toh, aru etu tai la, kina kobo, tai la area aru tai la natural habitat tu fishery la sobse niche, the deep most area of the pond, tate thake. To tate thake aru tai etu niche te thaka naturally growing algae, hoise koile toh kina kobo, filamentous algae khan thake, plankton khan thake, etu khan khai tai. To etu khan kha para, aru hoise koile toh eni kina kobo, moikhan najani kene ketiaba toh knowingly or unknowingly, moikhan pukuri khan te ketiaba toh ghas khan bi giri jai, fruits khan giri jai, vegetables khan giri jai, etu khan puchi kene thaka toh niche te giri kene thaka toh etu khan sob toh khai jai tai. To that way, it somehow minimizes our extra or additional feeding nakorile bi tai etu para bi tai eni survive kuribole laga ase. So somehow it minimizes our expenditure as well. Aru etu hi nohoi kene tai etu khai kene tai la kina kobo, tai la excreta, matlab, tai waste, etu kura para bi somehow, kina kobo, etu fishery laga, kina, pH level bi maintain kure, aru etu hi nohoi kene manuring bi, yeah, enia hoi jai. To that way, tai khali tai moikhan etu tai ke palia tu nohoi kene, tai indirectly tai laga etu fishery te, tai la ecosystem te tai bishi modot kuri jai. Enia ase. To etu karne etu khan jani kene moikhan palishe koile toh moikhan karne bishi advantage hobo. Aru moikhan bhabi thakibo, Etu tinta charta species tu kina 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 bhag kuri dhali bole lage na. Ekta fishery pond te ini randomly dhali dile na hobo jabo na kina hobo na koi hoise koile to, the ratio is 4:3:3, in the sense like usually 1 hectare of area te 10,000 fingerlings ena calculate kure. 1 hectare area of a fishery te 10,000 fingerlings. To tate 10,000 fingerlings te 4:3:3, matlab 4,000 numbers of katla, 3,000 numbers of rohu and 3,000 numbers of mrigal. Etu koa nisna, moi age te koa nisna, katla tu surface dweller ase, aru rohu tu bottom, sorry, column, aru katla tu bottom feeder. To in that way, moikhan etu la area te 4:3:3, matlab 4 tu surface zone, 3 tu column, 3 is the bottom zone. Etu jani kene, etia koa nisna, 1 hectare te 10,000 ena koi ase. Hoile bi apni la own la area hisab te, you can work out etu la ratio tu na, kini ase. Ena hoine palishe koile tu, moikhan sob karne bishi advantage hobo, aru etu nini one way or the other, ekjon para ekjon ke modot kuri kene, and not only that, the entire ecosystem, your fishery ecosystem, tai karne self-sustaining hoi jabo. Ena ekta ase. So, in simple terms, composite farming tu etu ase. Hoile bi, tate ini, etia tu moi inia, that is, tate rakhi di ase. If you guys want to go a little deeper, you can ask. But then, closed loop system, na? The core principle is to recycle waste using byproducts from one activity as a resource for another, which increases productivity. One is na core principle tu ekjon laga bi wastage na thaki ne, ekta para ekta ke kina modot kure, etu laga tu ase main na. The common examples include linking fish ponds to crop fields or integrating fish and poultry, ena koi ase na. Advantages tu ki ase koile tu waste recycling na. Waste from one component, like fish waste, is used as a nutrient for another, such as plants in a hydroponic system or crops in the field. In the sense, like, by chance, apni khan pani bichi te mas eklu pali ase. To mas para khai kene, tai feeding ki ki kure, etu kuri kene, tai la waste excreta, etu para bi manure nisina hoise, apni khan la pani kheti karne na. So in that way, etu koa nisina wastage tu nathaki kene kuria laga. Number two advantage tu resource efficiency. Resource efficiency matlab the system maximizes the use of resources like water, land, and organic matter, which lowers the need of external inputs like expensive feed and fertilizers. In the sense like, etu la system de koa nisina ki ki moikhan implement kuri ase, ki ki kuri ase, sob tu maximum tai la optimum utilize kuribo pare. Moikhan na, matlab, ekta ki ki invest kuri ase, sob tu waste na jai kene, tai la ki optimum utilization ase, etu kuribo pare. Etu la advantage ekta ase. Number two de increase productivity. Increased productivity means byproducts from different farming activities enhance the growth of other products, leading to higher crop yields and more diverse income streams for farmers. So, jaine apni fish khali mas hi pali ase koile to, sal te mas tu ekbar dhoribo, etu you may either sell it or ajikali the common practice is ini moikhan angling khan ke khuli kene dhoribo de na, we charge a nominal fee, ena bi revenue tu tanibo pare. But integrated fish farming tu khali apni farm kuria de, etu la investment bi khali mas tu hi nohoi ne, gahori bi pali thakibo pare, murgi bi pali thakibo pare, apni la pani kheti bi na palibo pare. To apni la source of income, apni la source of revenue tu ek sal de return tu not just from one avenue but from two different avenues apni tu revenue generate kuribo pare. Aru tate apni laga extra effort nohoile extra expenditure nohoile extra resources eku ena significantly najai kene revenue tu duita tinta channel para tanibo pare na. So that is also one of the advantages. Ene ase. Aru advantage ekta tu environmental sustainability. The system minimizes pollution and waste by reusing materials, creating a more balanced and environmentally friendly ecosystem. Na koa nisina pollution bi reduce kure, in the sense like, je alak alak sob pollution tu ghor alak jaga te pali ase, tai la background kut dikhi lobo ami khan. Aru ajikali tu moi sob jani kene ase, we are all living in town area, nohole village, bosti te hoise koile bi ajikali tu waste management ki khan tu bishi moikhan bi tate focus kure. Aru etu, it has become a very big problem for all of us. So in that way, tate bi moikhan bi very significantly, ena nohoile bi, in one way or the other, chutu mutu, chutu mutu de hoile bi, moikhan bi tate bi help kuribo pari ase na. So, considering all of these advantages, aru etu khan sob moikhan thik para bhabi kena jaise koile toh, integrated fish farming kuri ase, labh bishi ase. Not only financial point of view nohoi kena, koa nishina, environmentally bi nohoise koile toh, apni la resources bi bishi komti jabo, enia bishi ase. Etu karne etu khan sob bhabi kena integrated fish farming toh moikhan adopt kuri kurise koile toh, sob karne bishi labh hobo, enia ekta ase. To integrated fish farming toh koa nishina moi etia tai toh ki ase, tai la advantages toh ki ase, eni in short koi ase na. To eni example ekta duita kobo moi. For example, pig cum fish culture. Kile mane moi tu kile etu koi ase koile toh, pig cum fish culture is very easy for us. Ki koile toh moikhan gahori palia toh moikhan karne etu notun kotha ekta nohoi. Etu manu bi hodai kuri kena thaka kam ekta ase. Aro apni khan yate ahi kena thaka khan toh, I'm assuming that either apni khan pali ase, mas nohoise koile toh pali interest ase na. So, etu logot moikhan hodai kuri kena aha laga something which is very common to us, something in which we are very acclimatized to. Etu laga system ekta toh implement kuribo karne toh bishi alag moikhan scientific knowledge bi nalage, aro extra training eku lobole nalage toh. To etu karne pig cum fish culture toh kuribole bi moikhan karne bi eku extra burden bi nai. Kuribo koile bi, kurise koile bi, alag ekta training naloile bi, which is very common to us, etu kuribo pare na. Etu karne etu fish cum pig culture tu bi moikhan karne, especially moikhan la, kina kobo, moikhan la jaga hisab aru moikhan la culture hisab te toh, it is very applicable to us. To etu fish cum pig culture, yeah, fish cum pig culture toh kina kuri ase koile toh, very easy, apni la pukuri ekta ase, apni la fish pond chutu ekta ase, dangor ekta ase. Eni, for example, yate Chumanga ekta ase. To apni la fishery laga osor te, or maybe just etu la fishery ke olop overlook kuri ne, apni etu pig sty, mane gahori ghor tu banabi. Gahori ghor tu banabi, tate gahori tu palibi. Maybe moikhan gahori palia toh, eni randomly palia toh nohoi kene, moikhan bi etu ghor toh bhal para banabi, bhal para sapha kuri rakhibi. Aro koa nishina, age te moi koa nishina, gahori toh pali kene tai laga excreta, tai laga waste toh eni aram para etu fishery te flow kuri dibi. Instead of etu laga philabole la alag jaga nibisari kene. Kile mane koise koile toh etu tai laga excreta aro fish, tate fishery te ghusia para koa nishina manure ase etu. Kiba karne, etu apni la fishery pond karne. Etu pond management te mala colleague koi kobo manuring ki kan, manuring laga step bi alag ekta ase. Etu bi kina kuribole ase tai kobo. Hoile bi manuring is very important. Aro etu karne etu lot palishe koile toh etu gahori laga waste tu tate fishery te ghusia para manuring hoi jabo. Etu para ki hoishe koile toh, in simple terms, one of the very best examples is it helps in the growth of naturally occurring algae. Algae nu toh planktons khan na. Algae planktons khan ki ase koile toh etu moikhan Nagamese te moi kene bi nohoi ne microorganisms na, tai naturally ulai jai na. Etu tu manure dalishe koile tate para ulai jabo tai nijor na. And that helps in etu feeding the fish khan karne na, mas khan karne. To inia moikhan kurishe koile toh gahori ekla palia toh nohoi kene gahori palia para indirectly apni laga pukuri, apni laga fishery pond te bi etu para bishi modot kuri ase. To etu duita toh ekla palishe koile toh apni karne bishi bhal hobo. Acha. Apni la pond la area la hisab te bi ase, aro apni gahori tu kiman investment kuribo pare, etu la opor te bi ase. Ajikali moikhan sob jani ase, gahori kini bi iman dam hoi jai ase. I don't know, yate kina jai ase, hoile bi Kohima te tu, I think from what I've heard, 6-7 thousand mange, gahori chutu tu bi na. Hoile apni la hisab te, apni laga financial strength hisab te invest kuribi. But then usually what we advise is 1 hectare area fishery pond ekta te eni 40 to eni say 100 gahori. Enia moikhan estimate ekta kuri thake. Hoile bi 1 hectare area toh moikhan karne bishi dangor ase toh. And I don't think Moi la area te 1 hectare fishery pond tu banabole jaga bi nathakibo pare. Hoile bi etu laga area ase, moi etia ki kina kobo, ki formula koi ase, etu laga formula tu 1 hectare, 1 hectare area te koi ase na, hoile bi apni la fishery pond la hisab te apni etu calculate kuri pali jule bishi bhal hobo. One is na 1 hectare area fishery pond te say around 40 to 100 pigs ena hoile calculate kuri. Matlab etu pigs matlab chutu bacha hua ase de, but then tai grow kura la hisab te apni kiba kobo, etu tu apni la upor te ase. Hoile koa nisna 1 hectare area of a pond te 40 to 100, 150 pigs enia hisab te kam kore. Kile mane aru fishery pond tu chutu ekta ase, gahori tu ami dhamadham pali ase. To of course, koa nisna etu gahori laga tai la waste pura etu fish pond apni la pukuri te manuring te modot kore ena koi. Hoile bi dhamadham palishe koile toh over hi hoishe koile bi etu bi bia ase. Etu karne etu koa nisna 1 hectare area te 40 to 100 pigs ena la te calculate kurine moikhan kam kore na. But then koa nisna that depends on the size of your fishery pond. Etu bi ase. So generally etu laga toh follow kurine, etu la method toh follow kurine kurishe koile toh, in 1 year, 12 months, 12 months te in this period generally moikhan etu composite fish culture te moi ki koise na, kina kina species mili kene pali bole lage. Aru etu bi nohoi ne etia fish cum pig culture te bi gahori kiman de, sorry, fishery pond kiman dangor de gahori kiman pali bole lage, etu khan sob toh apni thik thak kuri kene kam toh kurishe koile toh. Aru second session te ami la gahori pura koa laga system khan pond management kina kuri lage, etu khan thik thak kurishe koile toh in 12 months pig cum fish culture kuria laga de 1 year de ini katla toh 1 kg tak, 1 kg above grow hobole chances ase. Rohu bi enika na, aru common carp bi at least 1 kg above enika ase. Aru total fish production may range between 3000 to 4000 kg per hectare per year enika koi. Etu la area toh, etu la formula aru etu la method toh apni thik implement kuribo parise koile toh. Hoile bi 3000 to 4000 kg per hectare per year, per hectare te koi ase de moi toh. Hoile bi it depends on the area of your fish, sorry, fish pond. Enia ase. To fish cum pig culture or pig cum fish culture. Etu bi koa nisna, moi ki koa nisna, etu moikhan karne bishi easy method ekta ase. Gahori tu moikhan pali sai kene ase, gahori ke kina pali bole ase moikhan jani kene ase. To tate etu apni la fishery pond te etu implement kuri kene include kurishe koile toh bishi bhal hobo, enia ekta ase. Acha, example number 2 toh duck cum fish culture. Aru nohoile koile toh murgi bi. So simultaneously, ini koa nisna etia kinia pig cum fish culture kurise, inia same process hi ase. Etu ki koi? Duck Nagamese para ki koi? Has. Has aru murgi bi same method para apni khan palibo pare. To etu bi koa nisna taila excreta, taila waste khan para etu manuring khan ki khan bishi help kore. Aru specially aru ekta has logot, has aru mas logot palia de aru ekta nisna toh, has tu tai tu naturally tai tu tai bi pani te bishi birabo mon jai na. To tai tu ahine fishery pond te tai enia khili kene bira de aeration te bi bishi help kore. Aeration in the sense like tai ami khan enia dikha time te tai upor te aram para buhia nisna. Hoile niche te tai thing tu dama dam hili ase na. To hilia toh that somehow helps in aeration of your fishery pond. Tai etu hilia para pani tu hili bole de na. To ketia hile pani tu tate oxygen generate kuri la de help kore. Aeration matlab etu ase in simple terms. To etu karne aru extra advantage ekta toh has palia toh koa nisna tai la excreta ki ki khan de jai kene manuring te help kore. Etu hi nohoi ne aeration te bi bishi help kore. Aru aeration is also very important because apni khan sob jani kene ase oxygen toh moikhan karne bi lage, mas khan bi pani te thaka oxygen toh pai na. To aeration te bi help kore. So in that way, duck cum fish culture hoile bi, chicken, hen, chicken cum fish culture hoise koile bi same process hi ase, same hobo pare. Hoile bi parise koile toh apni khan has palise koile toh extra advantage ekta toh aeration bishi help kore. Enia ase. Aru etu hi nohoi ne murgi khan aru has khan palia aru extra advantage ekta toh tahan etu ki koi, insects khan ki ki khan, which is very harmful for your fish production and their health. Etu aha toh tahan para khai de toh, muri khan para khai de insects khan, earthworm khan, aru etu has khan para bi khai toh. So somehow protection of your fish, etu bi ase advance shikha toh na. Etu tahan toh sob jani kene palishe koile toh bishi bhal hobo, ene ekta ase. Acha. Etu livestock, matlab janwar khan, to gahori khan, has khan, murgi khan, etu aru fish, etu kinika duijon simultaneously manu breed kuribo pare. Etia manu example duita tinta bishi ase na. Etia toh aru moi ekta kobo mon toh paddy cum fish culture. Etu pani kheti te bi kinika palibo pare. Apni khan eni, I'm very sure you must have seen in some videos, TV khan hoile YouTube khan te na, especially in this, I mean, Asian country, Japan, China, Japan, especially Japan te toh nala te bi tahan toh palibo paribo because of the cleanliness of their country. Hoile bi moikhan toh ena toh kuribo napare. Hoile bi apni khan para dikhi na thakibo pare. Pani kheti te palia mas na. Etu, I don't know, yate kinika tak implement kuribo pari ase. Nohoile kunba toh kuri ase na nai, I don't have the required knowledge. But then, moikhan bi toh kuribo pare. And it's very easy. Aru tate extra apni effort eku banabole nai. Pukuri dangor ekta khundi kene pani kula enia extra expenditure bi nai. Apni la pani kheti kinika chula ase, tate he pali bo. Etu ekta khali apni farming te khali mas ekla palia tu nohoi kene alag livestock khan, other ki koi, etu pani kheti khan te mas khan dhali kene etu culture kura toh ekta ekla nohoi kene duita tinta milai kene kura toh tate advantages ki ki ase etu moi koise apni khan ke. Aru koa nisna apni khan fish farming te interest ase koise koile toh eni khali etu nohoi kene atia koa nisna gahori bi koise koile toh has bi hobe, chicken bi hobe, aru apni pani kheti ase koise koile toh etu khan bi kuri sai bishi bhal ase. Kile mane, if you're really interested in taking up fish farming as a, kina kobo, apni karne etu revenue generation source ekta bisari ase. Nohoile koile toh, if you're really into it, aru nohoile koile ajikali we all know, nijor laga ki skill ase, nijor para ki pare, etu te focus kuri ni, kuria toh hi bhal. Kile mane government service ekta ekla bisari bi nohoi ami khan na. Aru koa nisna entrepreneurship khan bi, if you have the skill, if you have the opportunity, kurile bi bhal. Hoile bi not everyone can do everything. To ami khan aji yate kun khan ahi kene ase, I am assuming and I'm hoping that apni khan sob etu te interest ase. To etia koa nisna, eni khali fish farming kuri ase, kuri tu nohoi kene, ki ki integrated fish farming methods ekta duita koise na moi na, etu khan bi implement kuri sabi. So that way, apni la revenue generation tu by two folds hoi ase toh. To etu khan jani kene kurile bishi bhal. Aru ekta moi kobo mon jai thaka toh, apni khan etu khan te bishi interest ase, etu khan kuribo mon ase koise koile toh, ami khan la central ministry, Ministry of Fisheries and Aquatic Resources para ekta portal khuli kene ase, National Fisheries Development Digital Platform, yeah, sorry, Digital Platform kone, NFDP, NFDP kone ekta portal ekta khuli kene ase. To tate apni khan register kuribi. It's very easy. NFDP, ini Google te NFDP. Etu ase. To apni khan ini etu Google te etu type kurise koile bi tai la by default ahi jabo. National Fisheries Digital Platform etu ase. Tate apni khan register kuribi. Register kurise koile toh ki ki advantage ase koile toh, out of the gate, government para tate register kurise, apni khan ke subsidy dibo, poisa dibo, ena bi nohoi de. But then apni fishery kuri ase koile toh, tate register kuri rakhise koile toh, one of the very good advantages is that you get insurance. Ami khan gari ekta kinise, ami khan, for example, life insurance kure, gari insurance kure, enaka apni la fishery pond, apni la asset tu insure kuribo pare. Government para apni ke insurance dibo. Itu insurance in the sense like natural calamity kunba ahise, And we all know, Okhai area bi, ini baki area na, etu area bishi flooding ahi jai na, ami khan na, aru Ralan area thik khan to flooding ahi jai, aru etu nahoi landslide khan bi ahi jai, mountain area te thake. Ena hoishe to, maybe not 100%, 100% khan to coverage nokoribo hoile bi, government para ami khan etu ensure kuri rakhishe to, from the ministry, ami khan ke assistance dibo. Etu, I know even our state government through some other channel, through some other resources, etu khan bi kuri thakibo pare. Hoile bi, the ministry specifically for fish farmers, etu opportunity di ase. Aru etu nahoi ami khan etu register kuri rakhishe koile to, etia aji register kurishe, aji hoishe, etu bi nahoi de. Aji register kurishe koile to, there is like a four step verification ase. To first to, VAD para apni ke cross check kuribo, accept kuribo, forward kuribo, DFO, yate headquarter para accept kuribo, directorate jabo, directorate para apni khan ke accept kuribo, etu piche te for final approval ministry te jabo apni khan. Tate para register kuri ne, you will get a provisional certificate at first. Apni khan first, apni khan register kurishe to provisional certificate ekta pabo. Etu ni PDF nisina apni khan download kuribo. Tate registration number ekta thakibo. Ami khan Aadhaar number thaka nisina. To the first provisional certificate that you get, etu tu khali by the name itself koa nisina provisional certificate ase ekbar karne. Hoile bi, when you are finally registered in the ministry, ministry para ketia approve kuribo, town para aru the original registration certificate tu apni khan ke pathabo. Through etu soft copy pathabo, apni khan nijor download kuribo lage na. But then apni khan first register kura time te ki number pabo, that will be permanent. In the sense like Aadhaar number pa nisina number pabo. Etu apni la registration number ase. Etu para hi apni register kuribo. Koa nisina insurance khan ki khan kuribo hoile to etu la number lagibo apni khan na. So if you're really interested, the government is also ready to provide you an assistance na. Etu la portal te bi apni khan register kuri rakhishe koile to bishi bhal hobo. Etu ase. So for now, moi la side phale to etu hi kuri thakibo. We'll move on to the next. So manu ke thanks ase, aru Isor ke bi thanks ase. Etu bhal somoi pa karne, aru apni khan bishi interest para hunia karne etu bi thanks kuri di ase. Moi fishery khan sustainable fish farming te kinaka fishery, fish pond, fishery pond kina maintain kuribo, kina fish la health bhal kuri ne rakhibo, etu la olop solop koi dibo. Moikhan fish pond management ena ase, pond management na, etu fishery pond toh kina sapha kuri na rakhibo, nohoile bi kina tai la dana banabo mas laga na, ena la short para koi dibo. Moikhan pond management tate tinta phase thake. First toh pre-stocking, stocking aru post stocking. Ena tin bhag kuri kene etu follow up kure. Moikhan first kuribole thake toh pre, mas pukhuri te na halia age te ki kuribo lage, etu olop solop kuri dibo. Apni khan, I hope sob manu fish farming kura manu ase, apni khan ki follow kuri thake etu moi najane. Hoilebi moikhan fishery la line te kina ase, kina follow kuribo lage, etu olop solop kuri dibo. Moikhan pukhuri, kotha kotha apni la pukhuri pani, like stocking for so many years, nohoile bi deri stock kuri kena thakishe koile toh apni pani toh phelai dibo na. Pani phelai dibo, ena kuri kene apni la pukhuri la embankment, pukhuri embankment na, side side khan, ki kobo, mas para kitiaba toh mati khan ke phelai kene embankment etu khan disrupt kuri de, biya kuri de. Etu karne moikhan pani phela piche te etu embankment etu toh, ki kobo, restructure kuribo, nohoile bi eni maintenance kuribo na. Crack thakia khan toh banai dibo, nohoile toh eni kunba jaga te fill up kuribole lage, etu khan toh kuribo. Na kuribo piche te etu embankment toh pani phelai dishe toh etu maintenance kuri dishe, etu piche te moikhan hal mari dibo, matlab plowing the field na, pond te plow kuri dibo, hal mari dibo. Ki karne etu ase koile toh tate, like so many, ki kobo, unwanted fish na, tai la anda khan bi thakibo pare, nohoile bi insects, unwanted insects khan thakibo, tate morai dibo karne etu khan plow kuribo. Ki karne kuribo lage koile toh, tate unwanted fish la, nohoile bi tala insects alak alak khan, pani te janwar thakia khan toh mas la dana khai dibo toh. Etu karne moikhan etu phelai dibo lage na. Moikhan la dana expenditure etu kom kuribo karne etu plow kuri dibo, ena kena sunlight mari dibo na, sukhibole dibo na, sunlight para mari dibo, ena hoine etu puka khan ke morai dibole, destroy kuri dibole na. To ena kura piche te moikhan liming kuri dibo, chuna mari dibo na. Chuna bi soil pH, pani la pH etu maintain kuribo karne chuna maribo lage. Nohoile bi koa nishina age te etu puka khan morai dibo karne etu chuna lagai dibo lage na. Chuna lagai le toh etu unwanted insects ki ki khan etu morai dibo, aro fertility of the soil, nohoile pani la pH toh maintain kuribo karne liming. Before 7 days before manuring, liming toh kuribo. To moikhan etia liming kuri dise, liming kura piche te manuring kuribo. Manuring matlab tate moikhan planktons, zooplankton, phytoplanktons etu khan develop kuribole, etu khan pali dibole, etu mas para khabole na, moikhan suku, naked eye para suku para nadekhia microorganism, zooplankton, phytoplankton sab thake tate pani te na. To etu khan toh mas la bhal ase na, mas karne kha, tai khan karne bishi bhal ekta ase. Etu karne etu banabo karne, etu produce kuribo karne moikhan manuring kure. Manuring koa nishina age te moikhan la sir bi koi dise, etu gahori la waste, latrine khan, guru la waste khan, etu khan para manuring kuribo pare. Pukhuri te dhalise koile na, tate manuring kuribo pare. To ena hoile toh etu plankton khan tala dana khan ulabo. To after liming, chuna mara piche te 7 din thakia piche te sunlight para mari kene mati khan sukhibo aro puka khan morai dibo, liming dia piche te aro manuring kuri dibo. Manuring kura time te pani olop tala depth, like, tala depth toh 0.5 meter nohoile bi 1.7 feet nishina pani toh bhurai dibo na, filling of water na pani. To 0.5 meter na, nohoile bi 1.7 feet na, to pani toh ena level dibo. To piche te manuring kuribo koa nishina raw cow dung, RCD, raw cow dung na. Raw cow dung toh ratio toh oil cake aro raw cow dung mix kuri kene etu kya kuri dibo, 1:4 na, cow dung toh four times aro oil cake, etu oil cake like sunflower oil cake nohoile bi mustard oil cake, sosta la dam, etu moikhan market te pai na. To etu sosta la dibo, etu protein khan thake, protein thake. To etu khan mix kuri kene etu manuring kuribo. To etu kuribole 1 hectare te, age te moikhan sob calculation toh hectare te na. To 1 hectare te 10,000 kg per hectare na, in a year. In a year na. To ena kuribo. To etu kuria piche te, etu pani bhora piche te 1.7 hoile 5.5 meter tate pani fill kuri dibo, piche te manuring kuri dibo. Manuring kuria piche te after 14 days, 2 hapta piche te moikhan mas dhalibo paribo. Etu moikhan manuring kuri dibo, etu piche te planktons khan bloom kuri thakibo. To etu bloom kura time te after 14 days, etu mas toh ami halibole pari jabo. To mas halibole time te etu la age te aro pani toh bhorai dibo na. Moikhan mas palia toh apni khan kina ase hoile bi moikhan recommended toh 1 to 2 meter thakibo lage pani la depth na, pani la depth toh ena thakibo lage. Etu Etu para komti hoile bi survive kore. Hoile ta khan karne to etu growing, pali ne dangor hobole karne to etu ta khan karne to favorable nohoise. Hoile bi recommend kore to 1 to 2 meter depth pani la depth na. To pani refill aru refill kuri dise. Olop overlap kuri di ase. Pani refill kura time te ta la refilling, like pipe dali ase koile tate jali dali kene unwanted fish nohoile insects khan ke rukhai dibo karne pani inlet te rukhai dibo lage na. Etu karne etu bi remind kuri ase. Aru after enough hoise koile toh moikhan pond management kura piche te, pre management kura piche te moikhan mas dali bole shuru hobo na. Mas kotha kotha department para ania la mas nohoile bi moikhan bazar para seedlings tala seeds pa khan toh ani bole dibole thakia khan toh moikhan full prepare kura piche te etu mas dalibo. To mas dalia time te moikhan toh ene random dale. Stocking time te stocking density bi thakibo. Moikhan mas dalibo, bishi dalise koile bishi pai ena bhabna kure. Hoi, bishi pai hoile bi grow toh nohoi na. Dangor nohoi. Kintu tala khana khan bi moikhan sufficient na dibo napare. Space bi takhan karne komti hoi jai. Etu karne hisab te dibo lage. Mas bi dali bole na. Etu karne age te moi la colleagues, sir koa nishina, 10,000 per hectare ena ase. Hectare te 10,000 fingerlings dibo lage. To hisab te mas bi dalibo lage. Aro etu mas toh kina dalibo moikhan? Moikhan toh eni misa misi bazar nohoile bi supplier logote pai lobo. Ena hoine fishery pond te eni dump kuri diye. Eni phelai kena matlab polythene toh eni bangai kena di ase. Hoile bi etu pukhuri la temperature, water temperature and outside temperature, apni la polythene la temperature kina ase, etu bi moikhan najane, eni random di de. To etu bi acclimatize kuribole mix, matlab tai la temperature toh same ahi dibo lage karne pukhuri te apni la polythene mass packing, etu fingerlings bijan ania la toh polythene toh etu, like say 15 to 20 minutes na toh float kuri dibi pani te na. Ena kuri dile apni la plastic la temperature aro pukhuri la temperature toh same hoi jabo. Same hwa piche te release kuribo. Kile etu follow kuribo lage koile toh moikhan toh mas ke bishi morom kuribo lage na, matlab moikhan produce kuri kena dangor hobole dibo, ena hoine moikhan market te, economy karne moikhan toh care kuribo lage, etu karne etu follow kuribo lage. Ena hwa piche te 15, 20 minutes pani te boha piche te plastic toh ulai dibi, mas toh jabole dibi, thik ase na? Mas ja time te ene pani ene olop splash kuri dibi. Pani ke dissolve kuri dibo kore. Age te koi ase, dissolve oxygen na, oxygen level toh thik kuri dibo kore. Aro na follow kurise koile toh tai ekbar para dump kuriba, ekbar para pukhuri te dalia para ena kuri dile tai healthy hobo, matlab stress khan nathakibo na, direct. Etia moikhan kotha kotha moi Kohima, moi la jaga toh Kohima ase. Moi ene Dimapur te jaise koile bishi gorom hoi jai ekbar na, thanda para. To moi dukh pai. Ena nishina mas bi ena ase, etu karne etu follow kuribo lage. Pre stocking hoise, stocking hoi jaise. Etu stocking hua piche te ki kuribo lage aro? Matlab, tai la health care bi sabo lage. Tai bimar simar olai na nai, etu bi sabo lage. Nohoile dana bi kina ase na? Moikhan pukhuri te plankton khan bloom kuribole dise, manuring kurise. Poka khan organism olaise na olai nai. Etu kha khan, mas kha khan toh khotom hoi jai ase nai, etu bi janibo lage na. Tahan dana khan nathakise koile toh aro moikhan supplementary feeding alak source para aro dana dibo pare. For example, oil cake, rice bran, wheat bran mix kuri kene mas ke dia la na. To etu toh 1:1 ratio te dibo na, 1:1 ratio te dibo. Aro dana dia toh, ki kobo, bishi na dibo lage, tala hisab ekta dibo lage na. Kiman dibo lage koile toh, like 3% of the body weight na. Tala body weight 3% dibo lage. Moikhan bishi dise koile bi etu, moikhan kotha kotha supplementary feeding, moikhan bazar para, market para loi kena ahia toh dise koile toh waste hoise apni. Mas toh nakhai, toh waste hoi jabo. Toh waste hoise koile tale niche te aro nami jabo. pani te gas alak alak form hobo. To oxygen level komti hoi jabo. Apni pani moila hobo, polluted, pani polluted hobo, to apni la mas la health bi bia hoi jabo na. Etu karne bishi saf kuri kene etu apni mas ke palibo lage. To ena hoile to apni la mas bi bimar simar bi nohobo na. To apni la expenditure tate lobole thakia khan bi safe hobo. Thik thak para dana dise, matlab limited tai hisab te dana diya to dise koile apni la, ki kobo, feedings, apni la dana bi waste nohobo, apni poisa bi misa misa na naphelabo na. Etu karne hisab para kuri diba. Aro ketia mas dana dibo, etu toh apni cool temperature na, like morning or evening na, olop thanda thakia time te, thanda thakia time te apni mas dana dile bhal na. Aro mas dana dia toh baris giria time te nadibi. Baris giria time te toh dana karne bhal nai. Aro mas toh khana bi nakhabo na, bhal para nakhabo. Etu pond management toh moi sobse khata para ena koi di ase, apni khan tate ni ki kobo, aro hudibole mon thakise koile etu koi dibo. Apni plankton khan ula toh dikhi pabo, ena hoile toh tate apni mas dhalibole tayar hoi jabo na. Ena hoile etu piche te moikhan stocking mas kina dibo. Mas dia time te ki hisab te dibo, matlab 10,000 per hectare fingerlings mas la bijan dibo hectare te. Etu piche te pani te dalia toh acclimatize kuribo lagibo 15 to 20 minutes. Cold weather te dile, stock kurile etu bi bishi bhal. Morning te nohole Sunday etu bi mas ke bijan dale bi etu bi bhal ase. Ena hoine etu piche te stocking kura piche te apni post stocking etu kuribo lage. Post stocking mane toh apni mas dalia piche te tai laga dana dia, supplementary feeding dia, aro tai la health care, pani la quality khan etu khan sob check kuri thakibo lage. Aro apni dana dia toh any advice kuria toh ekta jaga te di thakise koile mas ahi kene khai thakibo. Toh etu jaga te apni la mas toh dangor ase na etu bi janibo pare. Nohole bi tai la bimar simar kin ula ase koile bi etu bi janibo paribo. Etu karne ekta jaga te di thaki kene sai thakile bhal ase. Aro time to time netting, ni sale ekbar duibar pukhuri te netting kuri mas dhuri kene sabi kina ase na, tai la health condition, bimar simar lagi ase na nai, etu khan bi sabi, nohole bi tai dangor hoi ase na, etu khan bi sai dibi. Ena hoile toh apni la mas toh kina ja ase etu janibo, aro tai la health, tai la growth toh kiman pa ase etu bi janibo. Etu karne etu khan bishi important ase. Etu karne etu khan follow kurile bishi bhal ase. Aro liming kuria toh ni apni khan hisab para dibo lage liming. For example, pH value 4 to 4.5 na hoile toh Maribole la toh dose hoina ase. pH value. Etu chuna toh kina maribo koile, apni chuna toh loi kena ahibo, tina te nohole iron bucket te pani toh hali dibo. Toh chuna toh phuki lobo na, phuki jabo, phukia piche te, thanda hua piche te apni pani mix kuri kena dhulabo lage. Tai la dose toh etu la hisab te ase. Etu 4 to 4.5 pH value te toh 1000 kg per hectare na. Kg per hectare 4.6, etu to 5.5 to 700, 5.6 to 6.5, 500, 6.6 to 7.5, 200, 7.6 to 8.5, nil na. To mas to itu la acidity, alkalinity la level ite tai to bishi suitable for culturing. Mas karne to pH value to itu te sabse bhal hoite ase. To tai tate to chuna nalage. Apni chuna itu la hisab te dibo lage. Per hectare, per kg per hectare, per year de na, sal de. To apni ek bar dose nohoi ne, dui bar, tin bar dibo lage, dibo. Sal de na, ek bar bar nohoi ne. Itu pH value itu hisab para moikhan dibo lage, nohole to mas ke bi aro jokhom kuri dibo na, over kiba kuri dise. Tate para pond management to shorten kuri dibo, tate para end kuri dibo. Piche te discussion hour te moikhan sir koa aro moi la parts para ni doubts thakise nohole bi, ni janibole thakise nohole bi, apni khan la experience na thakise koile moikhan share kuri ne learn kuribo sob manu. Aro next to moikhan fish disease la te jabo, mas la disease te na. Mas la disease to moikhan sobse, ki kobo, mas health karne first step to moikhan age te explain kuri dise, pond management. Tate ki kuribo lage, etu khan sob kuri dise. Etu first step to etu bhal para kurise koile to mas la disease to nathakibo. Nohole bi ni 80, 90% to ni tate para preserve kuri lobo. Etu karne pond management tu, apni lining kuria laga, maintain kuria laga, pani la quality khan thik para maintain kuria ase koile, tate mas la disease khan ke apni karne tu chinta nakurile hoi jabo. Aro koa nishina moikhan la jaga te tu pani source tu bishi bhal ase, like moikhan plains area nishina hoine pani bia ki kobo, drainage ki ki moikhan la pukhuri te ahi na nohoi, moikhan fresh water pani bhal thakile palia la ase. Etu karne mas toh moikhan thik para etu pond management maintain kurise koile toh mas la disease karne toh moikhan bishi safe ase. Hoile bi disease ahise koile toh moikhan olop preserve kuribo karne moikhan olop koi dibo. Etu mas la disease kunba thake, moi bishi ase hoile bi eni common kunba koi dibo. Gill rot ena ase, mas la disease ekta, tai la gills na bimar pa ekta ase, aro fin aro tail rot na, tai la fins khan, tai la puthor khan ya ula khan, etu khan disease ula khan ekta ase, aro suku bia hoi ja la bi ase, aro ulcer, dropsy ila khan ase. Etu khan mas toh etu khan detect kurise koile moikhan potash etu dale, nohoile bi copper sulphate etu khan dip kuri bath kuribole de, matlab mas etu identify kuribo parise koile toh taikhan ke bath kuribole ni dhuri kene tate potash pani dali kene, taike ebar bath kuri kene release kuri dibole ena ase. Nohoile bi pukhuri te dalibole ena ase. 4 mg para 1 liter ni solution kuri kene dibo pare. Etu hisab te ami acre of pond te kiman ase, pani bole ki ase, etu hisab kuri kene potash nohoile copper sulphate etu para treat kuribo pare. Etu potash toh moikhan available hi ase na. Chemist shop te available hi ase. Etu moikhan, ki kobo, age te pig cum fish culture kuria time te bi eni sanitize kuribole moikhan swine flu ahe, etu sanitize kuria toh moikhan farm te ja time te pani thakile potash te pani te thenga lagai kene farm te jabo sapha kuri na etu la cholai etu karne bishi available ase. Etu karne etu potash para apni la fish disease etu bishi treat kuribole available chemical ekta etu ase. To fish disease to moi bishi explain bi nakuribo. Ni moikhan to oi etu apni khan fish apni la pukhuri te fish disease ula ase, bimar ula ase ena hoile to ni identify kuribo napare koile to moikhan department logot bi approach kuribo pare, ena hoile tate lobo pare, nohoile bi apni ekdum napare hoi jaise, nohoile bi apni la mas to maximum hoi jaise koile to mas bia thakia khan ni ulai di simple, simplest way na, mas bimar thakia tu ni janise koile ni etu sacrifice kuri di apni treatment kuri napare koile na. Etu pukhuri sob pollute nokoribo karne. So etu tu apni koa nishina age pond management te sob related ase. Apni khan etu maintain kuri thakise koile apni etu mas bimar simar ula tu ni janibo. Etu time te identify kuri napare, nohoile bi kila ase koile moikhan department logot te bi ni share kuri kene etu hi moikhan eki logote ekjon ekjon ke madad kuribo paribo. Production toh bishi komti ase. Moikhan demand bishi ase, kha toh bahar he sob demand kore. Ni moikhan Google te jaise koile toh 70% deficit ase koise. Government bi bishi deficit thake, aro moikhan Nagaland fish farmers, Nagaland fish production te bi deficit ase. Etu karne moikhan kha toh bishi ase, matlab, apni supply kurise koile toh revenue earn kuribole toh bishi jaga ase, kintu moikhan toh 30% nishina he produce kore, aro 70% toh bahar para ahi ase. Etu karne apni khan interest di kene etu fill up kuri dibo, nohoile bi apni bi tate para profit pai kene apni la livelihood kamabo karne apni bi aro koshish kuri dibi. Poila gaping thakia na fill up kuri dibi. Nohoile bi chance bishi ase etu fishery sector te moikhan bahar bishi demand kuri ase. Etu karne apni khan youngster khan ase, etu karne interest di kene moikhan training dia khan nabujile bi aro hudibo paribo, nohoile bi apply kuribi jai kene na, eni jani loise, eni nachari, eni try kuribi, apply kuribi. Apni khan kuri thakibo pare, hoile improve kuribi na, kuri khan na. Nohoile bi start kuribo mon ase, etu khan start kuribi. Fishery sector te khali mas palia la etu bi nohoi, marketing la bi ase na. Etu ornamental fish khan bi ase. Etu khan aquarium te dalia la, etu la sector alag alag business sector bi bishi ase, etu value added products etu alag alag khan bishi ase. Etu karne apni kon interest ase tate bhabna kuri thaki kene department la assistant khan bi trainings khan bi loi kene tate para profit bi pabo pare. Etu karne very large scale te toh moikhan bishi profit pabole ase hoile bi moikhan interest nathaka karne etu napunchi kene ase. Etu karne apni khan ahise etu bishi thanks ase aro apni khan piche te apni khan department apni khan ke lage koile apni khan tate yes kobo lage de. Apni khan la fish production khan exhibit kuribo lage nohoile bi age te poila ekbar formalin dali dise, mas te ena dali dise, ena hoine manu khabole bi bhoi hoi jaise. Etu time te department khan dekhabo karne farmers khan ke mangise, hoile bi in return ekko dia nai na. Etu karne apni khan toh ena nohoi, hoile bi ena toh expect nokoribo, piche te apni khan la training etu toh fruitful hobo, etu biswas ase. Etu karne etu bi koi di ase aro moi time loi di ase, hoile bi tate para ses kuribo aro any queries regarding to composite fish culture nohoile bi integrated fish farming nohoile bi pond management te apni khan kiba hudibole mon thakise koile toh moi la colleague khan ase, sir khan bi ase, etu karne sob moi napara khan bi sir khan contribute kuri dibo, nohoile discussion kuribo na sir. Integrated fish farming te ami khan aji discuss kura te pig cum fish culture, duck cum fish culture, poultry, chicken, duck na, aro paddy na discuss kuri na, to moi aji te ini miss out kura ekta duita points olop supplement kuribo. Age te toh pig cum fish culture te koa nishina ki ki kina kuribo lage moi sob koi dise na. Hoile ekta olop aware kuribo lage toh moikhan etia moi la colleague para fish disease aru ki ki napalo moi olop data toh. Gahori toh pali ase na, etu koa nishina etu yate pond toh ase, aru gahori toh pali ase apni khan. Toh yate embankment ase, nahole banai ase, yate eni by chance yate banai dibo na, nahole pali ase. Toh ami khan gahori toh pali time te gahori ghor sapha kore toh time to time na, etu gahori khan bi sapha kore. Toh time te paria toh harmful chemicals khan nuchulabi. Kile mane koa nishina directly tu taila excreta, taila waste tu yate khushi kuri ase, banai ase ami khan na. To etu gahori ghor tu sapha kuri ase, nahole gahori ke sapha kuri ase, etu alag harmful chemicals khan para sapha kuri ase. Eneka use kuri directly tu sob tu fishery ghusi ase to. To indirectly apni tu apni la fishery pond tu hi pollute kuri ase. To etu khan aware kuri dibi. Aro etu paddy cum fish culture te species khan toh parise koile apni khan grass carp, sorry, silver carp aru common carp bi palibi. Paddy cum fish culture te koa. Kile mane grass carp bi palibo pare. Hoile bi apni khan bishi care kuribo lage. Paddy cum fish culture te koa. Kile mane if paddy toh bishi chutu howa time te apni khan grass carp bi dali kene palise koile toh by default tai birai birai kene tai aquatic weeds khan khai toh na. Etu aquatic weeds khan khai khai kene khutum hoise koile toh, etia toh apni la paddy chutu chutu thaka khan toh bi tai attack kuri bi chances ase. Etu karne parise koile toh apni khan grass carp bi paddy cum fish culture te cholabole ase, palibole ase koise koile toh rotational system te palibi. Matlab, ek baar te nadali kene apni la paddy toh olop grow kuri dibi. Nohoile toh harvest kura piche te, etu piche te he grass carp toh dalibi. Nohoile toh paddy toh bishi chutu te dalise koile toh tai para khai dibo. Etu olop aware kuribi. Aro kiba duck cum fish culture te bi parise koile toh embankment toh enika ase. Yate apni ghor toh banai kena ase, has la ghor toh na. Aro has la ghor para down te naturally pani te berai na, duck khan toh. Hoile bi parise koile toh etu dike nohoile embankment area te etu khan toh close kuri rakhibi. Tate yate birai shuru hoise koile toh koa nishina town insect khan aro etu mati te thaka khan insect khan, caterpillar, earthworm khan sob bisari kena khai shuru hoi jabo tai. Etu karne indirectly apni la embankment tu bi weaken hoi jabo. Etu karne has logot duck cum fish culture pale ase koise koile toh embankment area te toh birabole nadibi. Toh has khan ke. Kile mane tai mati te khundi khundi kene bisari kene birabo toh, etu time te indirectly etu khan bi apni la embankment khan bi affect hoi jabo. Etu khan ase. Aro last din apni khan ke ene khundi la koise na. Etu koa nishina apni khan nijor bi kuribo pare. Hoile bi if you need help, we are here. Ene aji bi apni khan kuribo mon ase koile toh ene kuribo pare. Yate kura bi na, naja age te. Toh apni khan queries thakise koile toh hudibi, ami khan answer kuribo. I think, sir, etu test kuribo na. National Fisheries Digital Platform. Ama etu fish farmers, fish entrepreneurs or fish workers, anybody, I mean, handling, those who are handling fishes. Ama chang bo na no NFDB portal se no register no. Ama why register means in case financially etala lia sosna no no le fish farmers to le ha na le scattered de de da han de. Fish farmer to le job competition to something else no. Ba sa ala database thik hoise na. At least jo fish farming lo engage hui na so. Mane na si portal registration, it is still ongoing. So that kodang register to hana jo na Government of India na apna tara scheme sobo sobo jo easily available or maybe credit linkage to na financial institutions na ha to easily loan sobo na sobo easily episila. Tuma then side by side shilo KCC, Kisan Credit Scheme. Tuma shilo ji short term loan. Tuma working capital provided by the KCC. Tuma you can avail that from any nationalized bank. That, like, we should not have any outstanding loan. Tamul lishu. KCC jo from normal loan tiki na jo interest rate la mata. So like, personal loan 10 to 14% interest rate wala. Normal jo kusa. Na KCC jo only 7%. As a short term loan. So like, recent updates to like 5 lakhs, up to 5 lakhs na area to shida. Also, timely repayment also na interest rate even up to 4% na jibo. Like, Government of India na emphasize wala KCC shikhe to. Agriculture department thambo agriculture jo onde na hali. So like thambo na DC office na alam na kisan loan na ira. Ala cha jo cha to short term loan. Ala ya specifically fisheries so na to KCC. Ma interested na mo te na KCC khiu ra na shi NFDB jo register to na chang sa to ha easily hi lage. Sora matla na fishery means no scheme sola na ro sole ha Naga mentality jo free free mo ya na. Ala chine no scheme sa na percentage subsidy mane not free. Chulo derang thebai di 100% chulo derang thebai di nuna eke. Ma osan beta jo ede ST jo kona jo select. Ede na existing na scheme na ede 60-40. Tuma general category yang jo ede na 40% dai ma. Scheme jirang jo, also 60% lo de na te da. Tuma chulo mana select so mana de na ala me mata da. Ato na nam da government na sorkar na piso sa ya. 40%. Ala de hill ST to na jo 60% na na de. Ala de na ede jante da en thing. Kya ma ji da ya da. Kya ma ya da ma la bun te. Ma de o uri uri ora uri uni te ji ba te ji da. Be la ne ko ka shi da. Ma de la e da na fish production pa na de resource person na 70% tham bo na 30%. Ala de mindset che tong na. Ma de mindset che tong na kilo to kucha. Ede de bobo na bobo de, ede chani de bobo de pa na, kilo to kucha. Ma de na, ede interest si koni, ede dedication, ede devotion. Ma ede down le na, just a simple test. You can just go to there. Shang lo test kit ola ola le, alkalinity, total hardness, oxygen level, na go for that. All those, just a simple pH. pH so no na pH is, sorry. pH. Yo, potential hydrogen ion pH jo. Tuma pH jo alam important ene fishery to na. Tuma pH jo no scale ji 4 to, tuma 7 is the neutral. Etu ichi na acidic, etu ichi na alkaline. Tuma no shiko bije na acidic to na, o to na mo. Tuma we prefer fisheries to 6.5 to near neutral. That means 7 or around 8.5. So the 8.5, 9 to na, o to na stressful. Also 6.5 ko bi jena ja o to na. Tuma cheap balance so to na che. Nutrition sonde na. No, no, no. Nutrition sonde. Bo chemical content so isi. Oxygen quality, stock quality. Tuma test, pH test, simple motla chui le shiba. Ito to ready made company na, HiMedia company na, to na beta ki indicator to ready to use. Ready made de na sa le. Tuma jo simple testing kit, thik hai. Na mineral water to 7 chika, no, purified filtration thona. Ana se like na natural water se na, shelo je, oxygen ki test na, pH value lo kata chela. Ana jo, mo kam so na mo man la. Mo testing kit chi so. Asa yo solution. Asa To pH paper to za, jidu han ya na. Na jidu strip, jina test ya na. To de, to ready made juice to na. Ma pH paper jang sa to jang to Indian ha, available.